1994 ngivota since kwaqala uMandela ukuphatha. Wasuka uMandela kwangena uThabo Mbeki. Wasuka uThabo Mbeki kwangena uJacob Zuma. Kusuka uJacob Zuma manje nguye lo councilor uRamaphosa lo khoyo manje. Thina mara siyahlukumezeka. Asitshelwa lutho. Sibona ngezinto zenzeka. Uninzi lwabahlali lushiyekele ungenamakhaya kwindawo yogobityholo iChief Albert Luthuli eBenoni eKuruleni emva kokudilizelwa amatyotyombe abo ngumasipala. Into omncane wamkhabi ukuba ngaske sisuke kule zone sikuyo sisiwe kwindawo noko ephakamileyo kunale. Baqalile namhlanje abahlali ukucholachola izinto zabo kwingingqi ezichatshazelwe zizikhukhula zemvula kwiphondo eMpuma Kapa. We will never be part of the old system of cover-ups and corruption and protecting those in power that has brought South Africa to where we are today. Inkokeli ye-DA uGeordine Hill-Lewis uthe liqela lizaqhubeka nomsebenzi walo wokuqinisa ulawulo kurhulumente wobumbano kwaye alisoze libathethelele abo benza izinto ezigwenxa. Sinibulise emakhaya ukanti andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yokungezandla. Bashiyeke bengodinga indawo abahlali bendawo yogobityholo iChief Albert Luthuli eBenoni eRhawutini emva kokudilizwa kwamakhaya abo ngamagosa kamasipala. Bathi akukho mntu baxeleleyo ngeli nyathelo. Abasemagunyeni bathi esi senzo siphathelene nabombi mgodi abangekho mthethweni abahlala kule ndawo. Abahlali bendawo yogobityholo iChief Albert Luthuli batyhola umasipala ngokudiliza indawo zabo zokuhlala engathethanga nabo nanjengoko besithi abasazi isizathu. Oku kubangele ukuba babelugxabevu ngumsindo. Sifike la latest ya 2010. Ya ngabo November December show ukuthi is almost 16 years sila bathi i-temporary sinawo ama-document ukuthi sima-temporary sizohlala la sisuke nawo eBhabhisi basinikeza lawo maphepha lawo. Sibone sebangena namasosha bafika namagandaganda kuphushwa imikhukhu everything ilapha ngaphakathi impuphu ama-ID abantu abekho baye emsebenzini kuyaphushwa. Safika sabuza singamalida sithi ubani obanika go ahead yokuthi beze bazodemolisha and sicela ukuthi basitshela ukuthi iphepha lelishoyo ukuthi bane right yokuzodemolisha liphi. Mara inkinga yami iyi-1 ukuthi sikhutshwe njengezinja singatshelwa next sibone abogandaganda sibone amasoja egcwele sehla ngama-helicopter eza la ezogada nama-metropolisa. So mina bengicela ukwazi kukhansela wethu Sara ukuthi wenzani udestroya iSouth Africa. Nayi i-ID yami ngiphethe le ID yokwenzani makumele sihlukumezeke elizweni lethu kanti size sivotelani. Kambe kukwachaphazeleke ngamandla abantwana besikolo ekunyanzeleka okokuba bafundele baphinde balale phandle enqeleni. All I want to know ukuthi la sosuka nini siye kuphi because manje basimoshele sonke. Yes, into ebuhlungu yilo ngoba manje isikhathi sabantwana sokuthi babhala ama-exam. Yebo, balala endleleni abantwana abagezi nokugeza abantwana balala endleleni nabogogo balala la emagroundini. So ngifuna ukwazi ukuthi thina siya kuphi ngoba bevele bafaka istamp kule receipt le basinike yona ukuthi sireserve ini into ngifuna ukuyazi mina. Kungoku nje bamemelela kurhulumente okokuba axoze amaqhinga okubonyula kule ngxaki. Kudilike isakhiwo ebesilungiswa ngokutsha kumbindi weTheku kwisitalato iUnion Lane ngalentsasa nalapho bekukho amadoda amahlanu ebesebenza khona. Abenkonzo zikaxakeka bathe bahlangula indoda ibivaleleke phantsi kobugoxo ukanti amahlanu lamadoda afumana unyango esibhedlele kwaye enye yawo yonzakele kakhulu. Akaziwa kunobangela wokudilika kwesakhiwo kwaye nomnikazi waso akakaziwa. So we're here in Durban at Monte Naika and Union Street where there's been a structural collapse during construction work.
A total of 5 persons were involved, and with a combined rescue effort from eThekwini Fire and Rescue, SAPS Search and Rescue, Metro Search and Rescue, various volunteer organizations, the initial 4 patients were extricated quite easily. They've got relatively minor injuries and they were transported to hospital. The 1 person that was entrapped has now been released and is being transported to hospital for further care. The scene is now being stabilized by fire and rescue. Baqalisile nokucholachola impahla yabo eshekile yabahlali emva kokuba iingingqi zabo zithwaqwe kanobomi zizikhukhula ingakumbi kumasipala Nelson Mandela Bay eMpuma Kapa. Ngabahlali abangaphaya kwama-2,000 kulo masipala baye bafuduselwa kwiiholo zoluntu ngenxa yokudama kwiindawo abahlala kuzo. Utata uDumalisile Silamso neminyaka engama-81 nophila ngemali yendodla ngomnye wamaxhoba ezikhukhula zakutshanje. Kungokunje emdala enjalo ujongene nomonakalo omandla kwaye ulala kwindawo emanzi. Idinga amandla kodwa nkambi ndifumana ndizawufumana ndicubunga deske siphumelele bandinakho. Bandiyazi bandigenza njani yina. Into umnqweno wami qhabiwe ukuba ngaske sisuke kule zone sikuyo sisiwe kwindawo noko ephakamileyo kunale. Zindlela amakhaya namashishini athe achaphazeleka nanjengoko idama ikurha lithe lagcwala lama ngembambo. Ukanti oku kuthe kwachaphazela nomlambo okufutshane nothe wagcwala watyekezela ngaphandle uchaphazela lamashishini. We have put in our claim to the insurers. We're waiting for the assessor now to come and do a full assessment of the damage, which we believe is fairly substantive. Umasipala wasekurha uthi kulindeleke ezinye imvula ngomvulo. As far as our infrastructure is concerned, our roads have taken the biggest beating, which is obviously going to take a while to get it fixed. And there's also some bridges that were damaged that we need to assess, and engineers need to get on site and so forth. But our biggest concern is just our residents and making sure that they are safe. There's still areas that's hugely flooded, and we're trying to drain water and suck water out of those areas. Kulindeleke ezinye izantyalantyala zemvula ezikhatshwa ngumsinga obandayo kule mpelaveki nakwiveki ezayo kweliphondo leMpuma Kapa. Kusenjalo, umonakalo lodalwe siphepho lebesinamandla usabonakala endaweni yaseBuffelspoort eMpumalanga. Zakhele Pottet longulomunye wabosomabhizinisi benzawo ukhala letimatfonsi kwatise ukuthi usazama kulungisa libhizinisi lakhe. We're looking at damage at about estimation of 2.5 because the whole material inside was damaged, the stock was damaged. It affected even the employees which we have here because we are having approximately to 40 people working in this place. Lamanye emalunga emphakathi aseledzengwane kulandzela ukuthi kuphephuke emathayela. Kanti-ke kungmanje basazama tindlela tekuthi bafulele tindlu tabo. Simo sibi kakhulu lapha la ekhaya kuhambe yonke le roof yaphakama njengalele siyibona kwila emuva beyiphakamile yawelela ngale kamakhelwane kwathi la kulala khona kwaphakama onke lamathayela kwangena lesilingi phakathi endlini. Masipala weNkomanzi uthi usachubeka ukubukisisa ukuthi ngabe lo monakalo ungakanani. Our disaster management team has been collecting data, and they've already provided some relief material, which include your trampoline to cover the roof, your blankets, your sponges, plus your food parcels. Masipala ke uthi nanobe nje ete kahle imali uzama tonke tindlela ukuthi bantfu bakhone kusitakala. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eBuffelspoort eMpumalanga. Inkokheli ye-DA uGeordine Hill-Lewis uthi iqela lakhe likulungela ukuthabatha inxaxheba koorhulumente bobambiswano apho kukho imfuneko khona, kodwa uthi eli qela alisoze liyityeshele imigaqo-nkqubo yalo. Ukuthethe oku kwinkomfa yenyulo ye-DA yephondo laKwaZulu-Natal nalapha avakalise ukuba oorhulumente bobambiswano mabangabangeli ukuba eli qela liphulukane neengcambu zalo, koko mabasetyenziselwe ukubonisa umahluko kurhulumente. Of course, we must be a party that can work with others where necessary, but we will never lose ourselves in the process. We must be a party that can enter complex coalition terrain
And gosh, there is nothing more complex than the coalition terrain of KZN. But through all of that complexity and muddy waters, we remain principled, disciplined, and clear about what we stand for and the country we are trying to build. uHill Lewis woleke ngelithi eliqela lizaqhubeka nomsebenzi walo wokuqinisa ulawulo kunye nokubuyisela uxanduva kurhulumente wobumbano. The DA is in the government of national unity to fix South Africa. So we will never be part of the old system of cover-ups and corruption and protecting those in power that has brought South Africa to where we are today. The reason we are here is to build a better future. What we are trying to do is bigger than me. It's bigger than you. It's bigger than all of us. Our work is important. Our purpose is big. Kutshanje urhulumente waseZimbabwe uthe uza kubuyisela inxalenye yomhlaba kumafama amhlophe phantsi kolawulo lowayesakuba ngumongameli waseZimbabwe uRobert Mugabe nongasekhoyo ngamafama ngaphaya kwama4,000 akhutshwa ngetshova kwiifama zawo. Ethetha ipalamente kule veki umphathiswa wezolimo eZimbabwe Anxious Masuka uthi urhulumente wakhe uza kubuyisela iifama ezingama-67 nezahluthwa ngenkani kumafama amhlophe naphuma kumazwe amane kwilizwekazi iEurope. La mazwe ayekhuselwe phantsi kwezivumelwano zamatyathanga orhwebo. Kodwa abahlalutyi bezopolitiko bathi eli lilinge likamongameli Emmerson Mnangagwa lokunciba intanda noorhulumente basentshona ngelokuvuselela uqoqosho lwelizwe lakhe. Our constitution is very clear that every Zimbabwean, whether it is a commercial farmer, black, white or colored or Indian, or in a rural area, you have the right to own land. So this government, the Mnangagwa government, is showing some kind of sensible constitutionalism when it comes to matters of property rights and land ownership than the previous Mugabe government, because it is the right thing. No citizen should lose land. In any case, a sensible government that wants to have to mend its relationship with international global community must be able to restore the land which was taken. Ngamafama aphuma eDenmark, eSwitzerland, eGermany naseNetherlands aza kubuyiselwa umhlaba phantsi kwesivumelwano sorhwebo. Wayesakuba ngumdlali webhola ekhatywayo uCalvin Peterson usungule iqela lebhola ekhatywayo elinomahluko njengoko liquka oomakhulu abakwiminyaka engama-60 nangaphezulu ubudala. Ezinkondekazi zidibana rhoqo ngomgqibelo ekuseni kwibala lezemidlalo iHarry Gwala eMgungundlovu kwiphondo laKwaZulu-Natal. Rhoqo ngecala emva kwentsimbi yesithandathu ekuseni ngomgqibelo oomakhulu basePietermaritzburg badibana ebaleni bedityaniswa luthando lwebhola ekhatywayo. Umqeqeshi wabo nowayesakuba ngumdlali webhola ekhatywayo uCalvin Peterson uqhutywe luthando lwakhe lwebhola ekhatywayo ze wasungula eli qela. I lost my mom and few friends, mothers. So what I did, I said to myself, pick up your boots, have a session with the ladies, and that is where we are now. They enjoying it. Amalungu eliqela labasetyhini asele bekhulile luqulathe amanina athe ngenxa yothando lomdlalo webhola ekhatywayo adela ingubo bazakhela nobuhlobo bekwakhenketha kwiindawo ngeendawo. I think it's taught us that you can always reinvent yourself. You don't need to always just sit at home and crochet and knit. You can decide you're part of a team, and the camaraderie and meeting ladies and getting out there in the world. Aba badlali bancoma igalelo lokuzibandakanya neliqela nanjengoko bezigcina besempilweni ngokuzivocavoca. Into engiyithanda kakhulu ngale team yethu isilungiselela ukuthi sikwazi ukuzivocavoca sisuke ezifweni ezihlasela ogogo abantu abadala lama masela ethu ahlale active ngaso sonke isikhathi. Lo mqeqeshi wayesakuba ngumdlali weqela leMoroka Swallows ukhenketha nabadlali bakhe bequbisana nabanye omakhulu Mbombo Zonezeli.
Kanti-ke onke amehlo ngokuhlwanje aza kuthi ntsho kwimidlalo yamaqela amabini amakhulu nalwelo ukuphumelela intshinga yeBetway Premiership. Orlando Pirates neMamelodi Sundowns. iMamelodi Sundowns iqobisana neSiwelele FC ngecala emva kwentsimbi yesihlanu, ngelixa Orlando Pirates yona iza kuqobisana neMagesi ngentsimbi yesibhozo. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke qwathikazi noncuthu ezindabeni. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya, ndikwamkele ke kwidesika yam yeMozulu. Nabethuna igama lam ke ndikuThabile Inzwakazi yabathembu ngokubanzi ke yenjenje kaloku iMozulu. Msontsundu masiphawule ke ngalo mfanekiso wam wokuqala ojonga ngokuqatha ke iziganeko zemvula, imimoya nje phantse wonke uMzantsi Afrika. Kutshisa kamnandi kwiindawo ezininzi ezikumntla-mpuma wephondo phaya koo-Free State, Northern Cape, naphaya kooLimpopo futhi kubande impela phaya eNtshona Koloni, impela kakhulu phaa kooSpringbok naphaa kooFederal ngenxa yamaqondo wabo aphantsi kakhulu. Bukele ekhaya ngokubanzi ke bese masijongeni kakhona amaqondo okutshisa kaloku ke aphantsi naphezulu. Sivuleke iphondo lokuqala liphalona kaloku eMpuma Kapa phaa kooMalitswayi futhi Burgersdorp naphaya eNqamini kwelaa phondo busekaladoke futhi kooJamestown. Ungathi kubande kakhulu phaa kuyafefa nenkwankca ibikwe ngokumandla ngamaqondo abo ke aphantsi kakhulu efika ku-5 degrees. Kanti phaya eFree State ngomso phaya kooSasolburg futhi buseFrankfort ngamandla ke nempuma futhi kwelaa phondo kubanda kakhulu ngo-4 degrees. Kube kucwenge kamnandi phaya kooVelcom xa bezawulala ngomso ngamaqondo abo kutshisa phezulu kwembukelo wam ke futhi ka-21 degrees. Nantsi kwakhona bethuna iMozulu kwelaa phondo laphaya eNtshona Koloni kwiindawo ezininzi ke kooBeaufort West buse-Oudtshoorn naphaya eGeorge futhi ngathi kubande ekuseni ngeziganeko kakhulu zamafu angephaya ngenxa yakhe kaloku la 12 degrees naphaya ko-Oudtshoorn futhi kuyabanda ngo-10. Bukele ekhaya nantsi kwakhona futhi iMozulu ephondweni ke laphaya Northern Cape kumantla futhi buseKuruman, Kimberley, Priska naphaya kodira futhi kuyanetha kuyaduduma nje yonke intsasa ngamafu impela phana kaloku koSutherland futhi kuyabanda ngenkwankca ka-7 degrees. Benje nje futhi ephondweni ke laphaya eNorth West kwiindawo ezininzi ke ezikumantla nentshona kwelaa phondo phaa kooTosca, Vryburg kwasekuseni futhi naphaa kooTaung kubanda kakhulu phaa ngamafu kakhulu ngo-7 degrees naphaa kooBloemhof futhi iyavakala ingqele xa bevuke ekuseni futhi. Kanti phaya eGauteng baphila kanje futhi busePretoria, Bronkhortspruit naphaa kooSprings ekuseni futhi yiloo nkwankca ke kakhulu kuyabanda eCarletonville ngo-6 degrees. Kanti ke balusonke belivala usuku ngomso futhi ngamaqondo okutshisa phezulu ka-21 degrees. Kumantla futhi emukeli phaya ephondweni ke laseLimpopo phaya kooPhalaborwa kwasekuseni kucwenge kamnandi naphaa kumbindi kwelaa phondo Polokwane ngo-11 degrees naphaa kooThoyandou kumyoli nje bevuka phaya ngeshumi nje elikhatshwa sisine. Kanti ngokubanzi futhi eMpumalanga kooMiddelburg, eMalahleni futhi nase-Ermelo kucwenge kamnandi phaya ngo-9 degrees xa bevuka ngomso. Nakwiindawo ezininzi njengaphaa kooMbombela futhi esiKhukuza kusemyoli nje yonke lamva kwimini futhi ngamaqondo okutshisa ka-32 degrees. Bukele ekhaya ndiyayivala ke ndiyayisonga phaya iMozulu KwaZulu Natal kooPongola futhi Newcastle kumyoli kwasekuseni phayana kooVryheid ngo-28 degrees naphaya eRichards Bay futhi ungathi kubande kakhulu ngomso ngenxa yelaa shumi kalobukelo wam likhatshwa futhi sisithandathu. Mna ndikuthande kangaka xajale myoli. Kamnandi mawethu.